saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 sya wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 12, mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2023. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũmanyĩthye maũvoo tondũ mekĩkie kuma Ũkamba witũ na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na iwanzanĩ. Katwamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla waĩ mũyumbe wa mbee Yatta mũtũtia Gideon Mutiso kũthyũmũw'a kwĩ ũmũnthĩ Matuu Yatta. Mũtongoi wa aka Makueni Rose Museo kũleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kũtila athũkũmi koti wa nyũmba. Nzama ya ũiiti mbungenĩ Masakũ kũseũvya mwĩao kwĩtĩkĩlya ngavana kũseũvya nzama sya kũũngamĩa masivitalĩ. Na ekali ma Kakĩanĩ kũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kitui kwondũ wa kwathũkĩa kĩw'ũ kya silanga wa masilinginĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ti ũmanyĩthye, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ mũyumbe wa mbee wa kĩlio mbunge kya Yatta, kaunti ya Masakũ, mũtũtia Gideon Mutiso, nĩwathũmũw'a kwĩ ũmũnthĩ kwake mũsyĩ ĩtina wa kyathĩ kya mboya kĩla kyatwaĩĩiw'e kĩmanyĩsyonĩ kya maũndũ ma ũiiti, KMTC, ũvonge wa Matuu, kauntinĩ ya Masakũ. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o mevo atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ, vala maũndũ ma ũteti makũsĩĩwa. Mwandĩki witũ Ben Mũsaũ nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ na nũendee na ũtũmbanĩsya maũvoo asu kũtũnengeleelya o tũendeeyete. Tũisonga na mbee nĩ kana kavindanĩ kaa muutĩa kũkonia ndĩvi sya koti mweũ wa nyũmba ũendeeye kũkĩlya ivathũkany'o nene katĩkatĩ wa silikalĩ na ngwatanĩo sya kũtetea mavata ma athũkũmi. Kĩla ngalĩko yonekana kũlũlũmĩĩlya mũũngamo wayo. Silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩiweta yũkitĩa aki ya mwene nthĩ, ũla ũkwati wa nthĩ kana asla, nasyo syama sya kũtetea aki sya mwene nthĩ iithingĩlĩla kana iyĩtĩkĩla silikalĩ kũmũvinyĩĩa na kũmũvena mũthũkũmi kala kanini katialĩte mĩsaalanĩ yoo. Yu ngwatanĩo ya athũkũmi ya Trade Unions Congress yĩmwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto alilikane mawatho make kwa mwene nthĩ, o tondũ mwandĩki witũ Benjamin Mwaka ũkũelesya. Kama wewe ni mtu ambaye unawakilisha wafanyikazi, na wewe hutaki huyo mfanyikazi awe na nafasi ya kuwa na nyumba, hutaki huyo mfanyikazi apatiwe na tajiri wake pesa ya kununua nyumba yake, wewe unawakilisha mfanyikazi ama umenunuliwa na tajiri utetee haki ya tajiri badala ya kutetea haki ya mfanyikazi? Mũthenya ũmwe ĩtina wa President William Ruto kũmasomea mũno anene ma ngwatanĩo sya athũkũmi ala methĩĩtwe mayĩkĩsya ivĩnda kauta ngalĩkonĩ ya silikalĩ kumana na mũsukumo wa kwendekethya athũkũmi matilwe ilovia ingĩ kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100 mĩsaalanĩ yoo kũĩvĩa kĩnandũ imbya kya nyũmba. Yu ngwatanĩo ya kũtetea athũkũmi ya Trade Unions Congress Kenya, TUCK, yĩweta amemba moo mayĩsa ũthing'ĩĩw'a kwa lasima mũvangonĩ ũũ nĩ silikalĩ. Housing levy fund would have read better if it was made optional. You don't make it mandatory, because many, many of our members that we have talked to, and there's a lot in the social media, they have expressed their dissent. They are saying, "No, who told the government that I need a house?" You see, the housing levy is being forced on workers. Workers are saying they don't need, because they already have houses. Or those who don't have houses, they have made their own arrangements. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta mũvango ũũ wa silikalĩ wĩna unĩko kwa athũkũmi aingĩ ala melekele myakanĩ yoo ya kũthyũmũĩa mawĩa. Na kelĩ, silikalĩ yĩendee kũkũna koti kĩla mũthenya mĩsaala ya athũkũmi ĩte na lingĩlĩa kuma kwa mũthũkũmi ũla ũmũandĩkĩte kana ona ngwatanĩo sya athũkũmi. But there are few who may need, especially those who are entering service at a young age now. Maybe by the time they will be retiring, they will have saved enough. Such ones can be given an opportunity. The law under the Employment Act 2007, Section 26(2) protects what an employee benefits or gets. That if you want to deduct or reduce, then you must do it through consent, mutual consent. Or you must engage his or her union representatives to negotiate. Did the government do any of those? It did not do it. It's just raiding these pay slips and taking money from these employees. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya TUCK eweta nĩmaandĩkĩie mbunge mayenda yĩthukĩĩsye nesa kĩĩo kya athũkũmi ĩvindanĩ yĩĩ wosany'o wa mawoni kũkony'a mawendekethyo aa ma kwongela koti ũendee. Nĩwenda silikalĩ yĩanĩĩsye mawatho mayo ĩvindanĩ ya kampeini ma kũseseea na kwaka ũkwati wa mwene nthĩ ũla wa nthĩ vyũ o tondũ mathanaa. When we do memoranda and petition to parliament, we are simply telling these agencies, "Reject this finance bill." And so we are lobbying them and giving them justifications as to why they need to, because Kenyans are suffering. There's no country in the world that has ever overtaxed its citizenry to posterity. But I remember during the campaigns last year, the Kenya Kwanza was saying that they want to provide money into the Kenyans' pockets. But now they're taxing it. Are you putting money in my pocket when you are taking it away? So we would like to sit down with them and be able to help them understand where we're coming from. These workers are suffering. Don't overtax them. Look for alternatives. Kwĩ ĩoo, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie kana mũsukumo ũũ wa ndĩvi sya nyũmba ti koti ateo nĩ mwolooto ũmwe wa silikalĩ wa kũĩkĩĩthya wĩananu nthĩnĩ wa ũtonyi wa kĩla mwene nthĩ kwĩkwatĩa nyũmba nzeo ya kwĩkala. Sio ushuru, hiyo ni pesa yako. Tatizo kubwa kwa mambo ya mwananchi wa kawaida kuwa na nyumba ni kwa sababu hawezi kulipa ile gharama ya ardhi. Si ni kweli? Plot kupata hapa si ni ngumu? Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũyumbe wa kaunti ya Makueni, Mwandu Rose Museo, nĩwaleana na ĩtambya ya silikalĩ kũtila athũkũmi mũsaala kwondũ wa mũvango wa kwaka nyũmba nthĩnĩ wa wendekethyo wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩilovia wa mwaka ũũ wa 2023. Aineenea kĩsionĩ kya Mũkũyũnĩ kĩla kĩ Kaiti kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko, Museo nĩwaweta kana kwa oyu ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ na wendekethyo ũsu wa silikalĩ wĩongela mũthũkũmi mũio ũngĩ. Caleb Kyalo na maũvoo. Mũyumbe wa kaunti Mama Rose Museo nĩwaweta kana silikalĩ ndĩnaosa mawoni ma mwene nthĩ kana public participation ĩũlũ wa wendekethyo wa kũtilwa kwa ilungu ya 3 ĩũlũ wa 100 kwa mũsaala wa athũkũmi kwondũ wa kũũngamĩa mũradi wa kwaka nyũmba, kũu akĩweta ũndũ ũũ ndwaĩlĩte ũlasimĩthw'a athũkũmi ala mena mũio mũnene wa kũĩva mathiĩ o vamwe na koti. Serikali kama imeamua kutengenezea watu nyumba, tafadhali walete taratibu ambazo zitafuatwa. Isiwe ni pesa zitakusanywa, alafu zikuje kupotelea mahali, tuambiwe zilikatwa. Maanake 3% hiyo inasema itakatwa kila mfanyikazi wa serikali, hiyo ni pesa nyingi. Huwezi kuniletea kitanda ndani ya nyumba na mimi kile kinanisumbua ni jiko la kupikia chakula. Kwa sababu wanaposema ni nyumba wanatujengea, hawakufanya public participation ya kutuuliza ni nyumba mnataka ama ni nini. Kwa hivyo ninaomba, tafadhali, mzigo tayari ni mzito kufika hapo. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kaiti Joshua Kĩmilũ, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩla kyeethĩwa Mũkũyũnĩ. Kĩmilũ akĩweta kana ta ayumbe nĩmeũvalũkya mũswada ũũ yĩla ũvikĩwa mbungenĩ. Nĩkwĩthĩwa maisha nĩmavikie vandũ mooma, na vala mavikie mooma weethĩa ona tũikĩkala ata. Syana nĩsĩ KCC yenda fees, secondary yenda fees, na twambĩa kwasya mauta moja. Atwĩte nĩkũasua nesa. Ithyĩ nĩtũkũendeea na kũtetea mbaĩ ĩno, na tũkũendeea kũtetea Akenya onthe. Hiyo financial bill itafika kwetu, na ikifika, nataka kukuhakikishia kwamba tutaiangusha. Tunataka serikali iangalie vizuri, kwa sababu hatutaki hawa watu waendelee na kupata shida. Huu ni mzigo ambao Wakenya wamewekewa ya kuwa kwamba watakatwa kodi. Hata wengine hawaelewi wanalipa kodi hii ambayo inaambiwa itaongezewa, wanalipa ili ikawafanyie nini? Kama vile mheshimiwa amesema, priority ya Mkenya saa hii ni njaa. Priority ya Mkenya saa hii ni shule. Priority ya Mkenya si kukaa ndani ya nyumba iliyojengwa ya kifahari. Ũneenany'a ĩũlũ wa wendekethyo wa mũsumbĩ nũendee na kũothotheea vyũ amwe ma athũkũmi vamwe na ndongoi sya kĩũteti ikĩleana naw'o. Kũu nayo silikalĩ ndĩthingĩlĩla kana no nginya wĩthĩwe. Mama Rose Museo ĩngĩ nĩwoosie ĩvuso yĩĩ kũkany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kĩla kĩendee kũkũsĩĩwa Shakahola, akĩweta kana ona isionĩ imwe vaa Ũkambanĩ, ve na atavany'a angangany'a na nĩ ũseo ene nthĩ makethwa me metho na ũthaithi ũla mekwĩkony'a naw'o. Wakenya wameumia wakimtafuta Mungu, walimtafuta mpaka Shakahola. Aĩ mũndũ ew'ĩke na mbũkũ ĩ nyũmba ĩkũneena atĩ waĩ na Ngai atithi kũthaithĩa vuvu. Tafadhali Wakenya, nawaomba. Na hapa tumenyamaza tu, ni vile hatuna bus fare, tungekuwa tumeenda Shakahola. Wengine tunanyamaza tu, kuna mashakahola wengine huku ndani ndani, ya kwamba unaenda huko ndani unafanya kuombewa. Tafadhali Akamba maitũ, tuachane na hiyo tabia. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Kaiti, kaunti ya Makueni. Nzama ya maũndũ ma ũiiti mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũseũvya mĩao yĩ mwanya ya kũmwĩtĩkĩlya ngavana wa kaunti ya Masakũ na minista mũveanĩ wa ũiiti kũseũvya nzama sya kũũngamĩa masivitalĩ nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi masivitalĩnĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Engineer Vincent Mutie, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Upper Kaewa, nĩ kana nzama isu syaseũvw'a nĩkũtetheesya kũthũima mathĩna ala methĩawa me sivitalĩnĩ na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Minista mũveanĩ wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ndaneena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na komitii ĩsu ya maũndũ ma ũiiti vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, nĩwaumbũla kana nĩmekũseũvya policies kana mĩao yĩ mwanya ya kũmwĩtĩkĩlya ngavana o ũndũ ũmwe na minista ũũ kũseũvya nzama syĩ mwanya ila ikethĩawa syũngamĩte masivitalĩ na ila ikamatetheeasya kũmanya mathĩna ala me masivitalĩnĩ. Nĩtwombana na komitii ya ũsisya ũiiti katika assembly ya Masakũ, na mĩao ĩla tũũpropose ya kũvĩndũa nĩ mĩao ĩla tũkwenda twĩkĩe vinya nĩ kana ngavana na waziri wa health methĩe me na ũtonyi wa kũappoint boards sya masivitalĩ nĩ kana andũ ala me groundinĩ wĩse kwĩthĩa nĩmanewa responsibility. Mwananchi nĩwanewa mwanya na ũthei wa ũsisya kĩla kĩendee masivitalĩnĩ na kũhakikisha kana ũiiti ũla wa w'o nĩw'o weekĩka katika kaunti ya Masakũ. Asante. Ũneeni ũũ ndũkwatwa mbau nĩ Engineer Vincent Mutie, ũla nĩ MCA wa Upper Kaewa, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ĩno ya maũndũ ma ũiiti mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla waelesya kana ethĩwa nzama ithi nĩsyĩkũseũvw'a nĩsyĩkũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi mũveanĩ ũũ wa ũiiti. O ĩngĩ nĩasya nĩtwakomana na atongoi maitũ katika department ya health, matongoew'e nĩ waziri wa health, Daktari Yumbya, nĩ kenda tũseũvye mĩao ĩla yaĩlĩte ũtetheesya masivitalĩ maitũ, tũete komitii ila ikethaa siũngamĩe masivitalĩ, nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ ĩla wooka sivitalĩ, ve komitii ĩla ĩkasiasya maũndũ ala maendee sivitalĩnĩ ĩsu. Etha nĩ ndawa syooka katika sivitalĩ ĩsu, komitii ĩsu nĩyo ĩkarisivĩa ndawa isu na kũsisya naaũ ala manengiwe ndawa isu, nĩ kenda wĩthĩe ndawa iinesa kwaĩa mũumbĩnĩ, ũndũ kwĩthĩĩtwe kũyĩkĩka isionĩ ingĩ tĩteũweta. Lakini kĩla kya maana mũno nĩ kwĩthĩa kana twĩenda andũ maitũ ma Masakũ makwate ũiiti ũla waĩlĩte, na atongoi ala twĩ namo katika department ĩsu ya masivitalĩ nĩmatũeteie mĩao ĩla meenda tũmekĩĩe ithyĩ ta mbunge nĩ kenda ĩmatetheesye kũthũkũma wĩa ũũ nesa. Andũ maitũ makatetheka twetha na mĩao ĩno, sivitalĩ sitũ ikaendeea nesanga mĩao ĩĩ yetha yĩvo. Yu mũtalatala wa ũvĩtũkya mĩao ĩsu ũtavanĩĩwe ũvikywa mbee wa kĩkalo kya mbunge nĩ kenda kũvĩtũkĩthw'a na nzama ĩsu kwambĩĩsya ũseũvw'a. Mbunge ya Masakũ oyu ĩendete kĩla tũkĩtaa kwa Kĩsũngũ recess kũvikĩĩa mwai wa thanthatũ, matukũ 5. Kĩndũ kya mbee kĩla twĩtha tũineenanĩsya mbungenĩ ĩsu nĩ mwĩao ũyũ, nũndũ twĩenda komitii isu syĩthe syĩvo tũtaendee mũno. Budget ĩla tũ approve mwai ũũ wa thanthatũ ndyaĩle kũvĩta ĩkethĩa komitii sya masivitalĩ itevo. Twĩenda andũ meũngamĩa masivitalĩ maitũ nesa, wĩthĩe no matũnenge information ĩla twĩtha tũyenda. Nĩmeũtetheesya ona waziri ĩla ũkwĩthĩa yasya enda ũmanya kĩla kĩendee sivitalĩnĩ witũ wa Kangundo, ve andũ ũtonya ũneena namo makamũnenge visa ĩla yĩvo. Kwoou mwai ũũ wa thanthatũ mbunge yasyoka, nĩtwĩthwa tũtonya ũneenanĩsya mwĩao ũsu, na nĩna mũĩkĩĩo kana ayũmbe ala angĩ makakwata mbau mwĩao ũyũ nĩ kenda Masakũ yaitũ ĩtongenye kũsonga. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya matakitali ya Kenya Medical Association, KMA, nĩyamyenda silikalĩ yongelange ũtalo wa maovisa ma ũiiti vaa Kenya matetheesye kũkitana na mowau ala makwatanaw'a na maendee kwongeleka kwa ũnene. Mũtongoi wa ikundi yĩĩ, Doctor Simon King'ondu, easya kana mowau ala manyaĩĩkaa kwa kũkwatanw'a nĩmongelekete mũno kumanwa na mawalyũku ma nzeve ala maendee na ũkũsĩĩwa, o tondũ mwandĩki witũ Angelina Musee ũkũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa ĩkomanonĩ ya 50 ya ngwatanĩo ya matakĩtalĩ na ũiiti, President wa ngwatanĩo ĩĩ Simon King'ondu nĩwaweta kana ve na vata wa silikalĩ kwongela athũkũmi ma ũiiti na kwongela masivitalĩ mbeange nĩ kana kũkitana na mowau ala makũetwe nĩ ũalyũku wa nzeve. Kuwa madhara ambayo yanaletwa na hali ya anga yanahitaji health systems, yani zile systems ziongezwe nguvu, na health systems zinaongezwa nguvu kwa kuandika wafanyakazi kama madaktari zaidi, ili madhara hayo yakiongezeka, kama watu wakiwa wagonjwa kwa magonjwa kama kolera, kuwe na madaktari katika zahanati ambao wanaweza kutibu hawa wagonjwa. Na kwa hivyo ile sekta ambayo inaitwa Human Resources for Health, tunaomba ya kwamba serikali iongeze madaktari na wahudumu wa afya, kwa sababu tunasema hali ya anga itaendelea kuongeza mahitaji ya huduma za afya. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, waumbũla kana silikalĩ yake nĩyambĩĩtye walany'o wa kũmaĩva athũkũmi ma ndũanĩ, kana community health workers, kũmanyĩthya ene nthĩ maũndũ ma ũiiti isionĩ. In regards to the rains, in regards to the weather, in regards to all these sorts of things that are going on, as a county, we have taken the initiative from this month. We currently have close to 2,500 community health promoters who are now going to be on a county stipend, where every single month their role is to ensure they educate, their role is to ensure that they assist the county government in eradicating illnesses where possible, in ensuring that we create positive and healthy living amongst the community, in ensuring that they spread the gospel of how we can be able to overcome these issues like cholera and malaria. Kavindanĩ kau, mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩĩ, Diana Marion, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũvundĩsya ene nthĩ maũndũ ma ũima wa mwĩĩ na ũla ũtonya ũkũnĩka vanene nĩ ũalyũku wa nzeve. Kenya Medical Association calls to action to all Kenyans and to the government to address planetary health and strengthen health system to protect the health of Kenyans. What we know is that doing it as a preventive if we take a preventive direction, then it will be much cheaper than if we wait to cure the problem. To this end, through our strategic plan, that is the KMA Strategic Plan 2022 to 2026, we envision to be the leading voice in climate change impact on health in Kenya by advocating for climate change mitigation strategies. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũvea Angelina Musee kuma Mombasa nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ twĩkũlya ũkũlyo ũsu wa KMA wongelangwe nĩ kana ene nthĩ masũvĩĩke kĩ-ũiiti. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kwĩ syĩĩ mbingĩ ila itonya ũtuma mũndũ atamina masomo make e na ũkũũ mũnini, ta kũkosa ndĩvi ya masomo, kũwaa katĩ wa syĩndũ ingĩ. Nĩ kumana na kĩu vala silikalĩ ya Kenya kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya kĩsomo kya andũ aima, kĩsomo kĩla kĩnengete andũ aingĩ aima ĩvuso ya kũsyoka kĩlasinĩ. Kama unavyoniona, nilipatikana na shida kidogo wakati nikiwa shule, nikakaa kama miaka 3. Na yu ndyũkwasyoka sukulu nĩnaĩ na myaka 70, lakini yu nĩ na myaka 71. No nĩnekalĩte kuma 74, tyo myaka mingĩ. Nongi nĩmakwata mathangũ ma kũmatetheesya kũmantha myanya ya mawĩa vamwe na kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũsoma na kũandĩka. Mimi ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Mtoto mmoja yule mkubwa amemaliza university mwaka huu, na mwanzo hata ananitia moyo sana, anafurahia, ananiambia, "Mama, soma." Nthĩnĩ wa ngewa yĩ mwanya na ĩla tũmavatisĩte kĩsomo kĩyĩsĩ ũkũũ, mũandĩki witũ kuma kaundinĩ ya Mombasa, Angelina Muse, nũtambũkie sukulunĩ wa andũ aima wa Changamwe na kũkomana na andũ ana ala mekũelesya itumi syoo sya kũsyoka sukulu ĩtina wa myaka mbingĩ. Ndũkavĩtwe nĩ ngewa ĩĩ wa thanthatũ wa matukũ 13 na wa kyumwa wa matukũ 14, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavoint. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. kauntinĩ ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila ikwataa mbua ya katĩkatĩ wa milimita 500 na milimita 700. Mbũsĩ mbingĩ kauntinĩ ĩno ya Masakũ syĩmbũaa kĩw'ũ ĩvinda ya mbua, na mbingĩ syasyo syusũĩte mavia na kĩthangathĩ. Ta kĩlomita 6 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, lelũnĩ wa kũthi Wote nũkwĩthĩana na ũsĩ wa Mwania. Ũsĩ wa Mwania nĩ ũmwe katĩ wa mbũsĩ ila ikwatĩkanaa kauntinĩ ya Masakũ, na wĩ na wendeesyo wa metho kana wĩ na mavia ala me kĩvathũkany'o mũno na mavia angĩ, na maumasya atalii nthĩ sya kũasa kũka ũmona. Kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mwania kĩtũmĩkĩte kũseũvya silanga wa Mwania. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711223333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kakeanĩ, wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kuma sokonĩ wa Kakeanĩ nginya silanganĩ wa Masilinginĩ kwa kĩla meũweta mainakonw'a ĩsesonĩ ya kũvingũĩwa kwa kĩw'ũ kya silanga ũsu ĩtina wa kusũa kĩnetĩka nthĩ kĩteũtethya ene nthĩ. Ene nthĩ asu maineena na Mũtongoi TV nĩmaweta nĩmalikĩte ũnyamaonĩ wa mwoo wa kĩw'ũ ĩngĩ, na yu menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩmanenge itumi mbee kana mbĩthĩanu nĩkĩ ĩnoosie ĩtambya ya kũvetanga kĩw'ũ kĩu kuma silanganĩ ũsu, na kĩla kĩnaĩ ũtethyo mũnene kwoo. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Ene nthĩ ma Kakeanĩ, ĩla ĩ Mũtongunĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩmatwaisye mĩatano ya mũuo kuma sokonĩ wa Kakeanĩ mũvaka silanganĩ wa Masilinginĩ, na ũla mauwete ĩtina wa kũlika kĩw'ũ, ve andũ manalikĩlĩle na kũvingũa kĩw'ũ kĩu na kĩla kĩnetĩkie nthĩ vandũ va wiki itatũ, na yu nĩmalikile ũnyamaonĩ mũnene wa kĩw'ũ ĩtina wa kwĩthĩa silanga ũũ manaminĩte na kũwĩtya kwa ĩvinda ĩasa. Maina na matongoew'e nĩ Joseph Vundi nĩmawete ĩtambya yĩu na ĩla ĩnavikie na kwoswa, mo ta ene nthĩ menavikia na kũkonywa kumya mawoni moo, vala maweta silanga ũũ kĩeleelo kyoo kĩnene kĩnekunĩka na kĩw'ũ kyaw'o. Na yu ndĩ na ũtethyo ĩtina wa kũvingũa kĩw'ũ na kwĩtĩka nthĩ. Na nĩtũnookie twakwata ĩvuso ya kũĩnzĩwa, na mbua Ngai atũathima nayo, noona ĩ kĩvuki. Na wooka kĩw'ũ kyakũnwa kyathi, na kĩngĩ kyavingũĩwa na andũ tũtesĩ. Na yu twĩ na ũthatu mũnene nũndũ tũi na vandũ vangĩ vana wĩkwatyo. Ĩvinda yĩĩ nũtwaelekea ĩvinda ya mũnyao. Na ala lausisya kĩw'ũ kĩno kĩtumi kyayo kĩvingũwe. Kĩndũ kya mbee, community ndyausiswa katĩ ka mũnando wa enzwa, community ndyaĩtwa. Ona ĩvinda yĩla ũnatw'ĩkie nĩwaandĩwa contractor ithi, community ndyausiswa. Kwoou ithyĩ twĩ na information yoyote kuhusu mũnando, ta twĩ ekali ma area. Na nĩkyo kĩtumi tũinamanya kĩtumi kya kĩw'ũ kĩkũnwe kĩthi kyaũ, na twethe tũna informiwe. Etha no mũnando ũnatũlaa, kana ũndũ wĩla ũnethĩiwe, community ĩla ĩnetiwe, tũkosa measures ila itonyeka sya ũsiĩĩa kĩw'ũ, nũndũ Ngai nũnatũathimĩte na twaketha kĩw'ũ kya kwĩana. Faith Kamene nĩ mwene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ ĩweta me ũnyamaonĩ wa kĩw'ũ, vala meũtũla mũtĩ ndongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ kwa kũlea kũlikĩlĩĩla vatanĩ ũũ na kũneena na ene nthĩ kũkony'a ĩtambya ya kũvingũa kĩw'ũ kya silanga ũũ, na kĩla kĩnaĩlĩte kwĩthĩa kĩ ũtethyo mũnene kwoo vandũ va myei 6 yũkĩte. Nenziwe mũnanda, na mũnanda Ngai atũtethya, atũathima mbua, na twamanyĩthya amama, itwatetheka. Tondũ tũnaĩ awoni na twakwatana ikundi sya amama, tũvande mboka, tũsomethye syana sitũ. Syana syaĩ sukulu kwĩthĩa twĩ na ĩvinda yũmũ. Syana isyaendie sukulu, natiwa kana ta kaa kanini, ingũyũmanza kĩw'ũ kũasa, nĩtiĩte mũnanda o kĩw'ũ kĩnavingũwe kyathi, ngũyũmanza mwana e mũongo, inguĩte mũtũngi. Kwoou ithyĩ amama twĩ na thĩna mwingĩ, mwingĩ vyũ, tondũ wĩkwatyo witũ ũnaĩ vaa. Tondũ wĩkwatyo witũ ũnaĩ vaa, tũsomethye syana sitũ, ikana ikaatwaũa, tũtoma tũũ tũkuaa mũongo. Kwoou ithyĩ amama itwaa vinya. O na wĩ o vo, ene nthĩ aa menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnengane itumi sya kwosa ĩtambya yĩu, vala maweta ene nthĩ aa maĩ na mũvango wa kwambĩĩsya maũndũ ma nĩma kumana na kĩw'ũ kya silanga ũũ. Lakini silanga ũno wa Masilinginĩ wĩthĩe na fence ĩla nĩ risk kwa ene nthĩ. Na silanga ũũ witũ ĩla ũnenziwe vandũ va dispute, mũthanga vandũ va witũ kũla waĩle kwĩtwa kũya mĩũndanĩ, ikũpelekwa ũko, weetiwe o vaa ĩtina wa silanga. Ũla ũnavingĩe wesa ĩthĩa vandũ vamwe nĩ vatheke vaa, na ĩndĩ ĩla silanga ũnalikile kĩw'ũ wesa kwĩthĩa ũkilyĩ kũtũla. So, ĩla manainie kũka vandũ mavoke masiĩĩsye kĩw'ũ vala kĩyaĩle kĩkwĩsĩla, manokie mavingũĩa kĩw'ũ kyathi vandũ va, na kw'oko kũya kwa silanga nĩtwĩsĩ nesa kũsimbĩtwe kwĩ ĩũlũ wa kĩw'ũ mũno, wesa kwĩthĩa kĩw'ũ kĩivĩtũka. So, ithyĩ ta ene nthĩ, nĩtũkwĩĩa silikalĩ yitũ, ngavana witũ, MP witũ, na MCA witũ, masisania kĩndũ kĩ, nũndũ ithyĩ tũũthĩna. Yu nĩtũũthĩna. Na ithyĩ nĩtũneesĩ mbikoni sya silanga ĩno yitũ, kũla syaĩti kw'o syĩ, tũnasimbĩwe kasilanga kanini mũno. Ĩĩ. Na nĩngũlilikana ona ngavana ũla waĩ kw'o, aisye nũkwongela mbesa silanga ĩsimbwe ĩvike vala ĩlĩwe nĩ kũvika. Lakini tũinesa kwona ria, tũikũkũlya Bwana Malombe, yu ũlikĩlĩle ũndũ wa ene nthĩ ma Kakeanĩ, tũkwate kĩw'ũ, nũndũ nĩtũũthĩna mũno. Twenda ũvanda sukuma, nĩtũkwenda tũtave kĩw'ũ kya kũnyithya ng'ombe sitũ, na tũikĩtũmĩa domestic use. Kwoou ithyĩ twĩ thĩnanĩ mũnene mũno. Nthĩnĩ wa ndambũka yakwa kĩsionĩ kĩĩ, nĩ kana masilanga ala angĩ me isionĩ ii maona kĩw'ũ na ene nthĩ nĩmaendee na kũtetheka. Ĩkũlyo ĩnene nĩ, ve na vata mwaũ ene nthĩ kwĩĩa silikalĩ kwa ĩvinda ĩasa ĩmanenge masilanga, na mamina kũlika kĩw'ũ kĩivingũa na kwĩtĩka nthĩ kĩteũtethya mwene nthĩ? Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana ũnywi wa nzovi na vangi katĩkatĩ wa ene nthĩ ma ũkũũ wa myaka 15 nginya 65 nĩwambatĩte kwa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 5 mĩvĩtu. Mwandĩki mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo, aineena kyathĩnĩ kya kũnengane livoti ya ũkunĩkĩli kũkonĩa ũtũmĩi wa mbũkĩ na ndawa sya kũmila vaa Kenya ya mwaka wa 2022, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyĩendee kũsyĩmana na atandĩthya ma mbũkĩ Kenya yonthe kwĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmasũvĩĩka. Ken Mũlinge nũkũelesya. Ineenea kyathĩnĩ kya kũnengana livoti ya mwaka mũvĩtu wa 2022 ya ũkunĩkĩli kũkonya ũtũmĩi wa mbuki nthime na ndawa vaa Kenya, Doctor Omollo nĩwaumbũla ũmwe katĩ wa Akenya thanthatũ ma ũkũũ wa katĩ wa myaka 15 na myaka 65 ta matũmĩaa ndawa sya kũmila katĩ wa vangi, tumbakũ, mĩlaa kana nzovi kwa wingĩ. Nzovi noyo ĩtongoetye kwa ũtũmĩi nĩ Akenya, vala Akenya mbee wa milioni 3 me kĩwangonĩ kya kũtũmĩa nzovi kũvĩta kĩasi. 106 Kenyans aged 15 to 65 years, which is equivalent to over 4.7 million, are currently using at least one substance of abuse such as alcohol, tobacco, khat, cannabis, prescription drugs, heroin or cocaine. And the survey also shows that alcohol is the most widely used substance in Kenya, affecting one in every eight Kenyans, again within the age bracket of 15 to 65, which translates to over 3 million people. Namba ya aũme ala meũtũmĩa ndawa sya kũmila yoneka kwĩtha yĩ ĩũlũ kũvĩta ĩla ya aka kwĩanana na livoti ĩĩ, ĩla ĩneekiwe nĩ mũvĩa wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila wa NACADA wĩ mũamba na mĩvĩa ĩngĩ wĩ vo wa Kenya National Bureau of Statistics. Vaa yĩonany'a ũmwe katĩ wa aũme atano ma katĩ wa myaka ĩsu 15 na myaka 65 ta matũmĩaa nzovi maisianĩwa na ũmwe katĩ wa aka 20 ala matũmĩaa nzovi ii kwa wingĩ. Ũmwe katĩ wa aũme 26 ma ũkũũ o ũũ nomo matũmĩaa vangi iisyanywa na ũmwe katĩ wa aka 333 ala matũmĩaa vangi kwa wingĩ. One in every five males, again, within that same age bracket of interest, 15 to 65, and one in every 20 females are active users of alcohol. Further, the study shows that one in every 26 males and one in every 333 females are currently using cannabis. It's a major concern that the number of people currently using cannabis has increased by 90% in the last 5 years. In regards to drug dependence, the report indicates that one in every 20 Kenyans are addicted to alcohol, and another one in every 30 Kenyans addicted to tobacco use. Doctor Omollo aiweta matambya ta maendee kwoswa kũolanga ũtũmĩi wa ndawa kũvĩta kĩasi. Mevo ala ma kũkwata na kũmekĩa mbĩnĩ Akenya ala meũkwatĩkana na maita mbũkĩ mate na license na mbũkĩ ila ite nthime na kũvĩtũkĩthw'a nĩ mũvĩa wa kũthũima na kũvĩtũkĩthya bidhaa kĩvathũkany'o wa KEBS. Our ministry has been coordinating a multi-agency crackdown across the country to weed out unscrupulous businesses, counterfeit and illicit alcohol and drugs from the market. As we speak, we began a crackdown in January of 2023, and as of today, we have made arrests of over 3,000 people. We have confiscated in excess of 2 million liters of illicit alcohol and also captured close to 5,000 premises that are not compliant or licensed to do business in this space. Omollo angĩ aiweta kaũ ta ũsindwa kwa ene ianda onthe kũkwatĩanĩa kũkitana na ndawa sya kũmila. Silikalĩ sya kaunti iendeka kũtongosya kaũnĩ ũũ kwa kũthũima Akenya ala mekwenda kwĩthonga viasalanĩ wa kũta ndawa kĩvathũkany'o mbee wa kũmanenga license ya kũendeesya viasala ii. Enhanced collaboration between the national and county governments in the licensing of alcoholic outlets, as well as strict enforcement of all legislations and regulations relating to licensing of alcohol selling business and other drug control laws. You are aware with the Constitution 2010, a number of responsibilities in the management and licensing of outlets was transferred to the county governments. And when we've had our engagements, this looks like a weak point, and we need to call out on the county governments to make very deliberate efforts in terms of the control and how the outlets are licensed. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya atongoi ma ndĩni metĩkĩle na maikwata mbau mũvango wa silikalĩ wa kũlũnga makanisa. Aiweta kana ĩtambya yĩĩ yĩla yĩtongoew'e nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩ ya kũlũngalya ũtongoi wa ngwatanĩo ithi sya ũthaithi. Ĩneena kyathĩnĩ kya kũlilikana ĩthe wa mũyumbe wa Juja, George Koimburi, kanisanĩ wa Full Gospel Matangi, Kimbo, kaunti ya Kiambu. Gachagua o na ũu wĩ o vo nĩwakania ĩũlũ wa kũtũla atongoi ma ndĩni mũtĩ onthe kwa kĩla kĩendeeye kũya Shakahola kauntinĩ ya Kilifi. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Onanĩa kanisanĩ wa Full Gospel Uvongenĩ wa Kimbo kauntinĩ ya Kiambu, kĩathĩnĩ kĩmwe kya mathiko mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwetie kana vai mũndũ ũkũkita makanisa, ĩndĩ ala meũtũmĩa ĩsyĩtwa ya kanisa kũtwaĩsya wathavu nĩmekwosewa matambya ma kĩmĩao. Hakuna mtu ako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko ni iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambaye ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu. Hao watachukuliwa hatua kisheria. Na si kanisa peke yake iko na watu wawili wahalifu. Hata kwa serikali tuko na watu wawili watatu wahalifu. Kwa polisi wako. Kwa madaktari wako. Hata kwa media iko. Nĩwatetea makanisa ũweta kana mayaĩle ũkonanw'a na kĩko kya kĩnyamũ kĩla kĩendee kũsĩwa kauntinĩ ya Kilifi kĩsionĩ kya Shakahola. The church is a reflection of society. And in society, there is one or two people who do the wrong things. And those people must be isolated and action taken against them in their individual capacity. And let the followers of Satan and his group not use that unfortunate event in Kilifi to castigate the Church of Christ. Our pastors are good people. Majority of them, 99.9%. Allow government to weed up the 0.1% that is giving the Church of Christ a bad name. Gachagua ĩngĩ nĩwongela kũweta kana ũtongoi wa nthĩ ũtongoeswe nĩ Mũsumbĩ William Ruto ta ũkũĩkĩĩthya kana ũthasyo wa kũthaitha ndũnalikĩlwa kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ. But I want to confirm that our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. And ourselves, the President and I, are friends of the Church of Christ. And it is your prayers that brought us here. That information makanisa mnaulizwa ni ya kusaidia. Tujue kanisa yako ni gani, imekuwa registered. We have a record so that as government tujue who is who. Because iko wengine sasa wakora, wanashika Biblia, wanatumia hiyo kutafuta pesa na kufanya maovu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ ũtũnge mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30 tũmanyĩthye maũvoo ana angĩ kwa ũliku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.